Americanwr arall yn ôl lliw i gof beth bynnag. Yn ymddangos yn boblogedd iawn yma ym Miw Maris ac fe gaeth Barry John i gyflwyno fo yn llawn i ni. Gweithiwn, mae hon yn ornus pwysau trwm dros 15 munud. Un gwmp na un ildiad na un argyd terfynol i benderfynu'r unellwr. Yn cyflwyno i chi heno yn y gorner las, y cawr o'r Iwerddon, y Giant Taster. Rwy'n i'n unol dylaethau yn y gornel goch, Steve Adonis! Y prif yr onest hon, Brian George o Lerpwl. Americanwr di Steve Adonis ar hyn o bryd yn teithio Ewrop, y ddysgu dillau newydd o reslo, iathro fo heno, neb llai na'r Giant Haystacks. Diolch Bryn, a dyma'r gloch i gychwyn y wers. A'r bygythiadau o'r cychwyn cyntaf. Fel petai angen i'r dyn yma neud i hyn am oblogedd. Os oedd na rywun oedd heb glywed am yr Haystacks, oedd heb benderfynu, oedd bod yn pefryn a'i peidio. Mae oedd wedi dileu pob un am heiaeth. Ac mae Haystacks unwaith yn rhagor yn elin i bawb ac wrth i fod. Ac yn ei erbyn o, wel, Steve Adonis. Ar ei ail ymweliad ag Ewrop. Rhai ohonoch chi falle yn cofio i ni gael cyfle i weld o llynedd yn reslo yn erbyn Tony St Clair o'r Hill. Gornest gyfartal gafodd o bryd hynny. Edrych ar y cychwyn mae o'n ei gael. Fe fod o'n dir fodlon efo canlyniad tebyg yma heno. Fel yr awgrymodd Bryn, yma i ddysgu mwy am arddull y wlad hon o reslo yma, Steve Adonis. Gar y dystiolaeth gynnar, mae'r cwrs yn un go anodd. Cybri wedi cyrraedd 8 eisoes. Tasg y dyfarnwr, mor anodd. Pwysau arithrol ar War Adonis. A rhyw ddydd efallai y penderfynu Haystacks wrando ar dyfarnwr. Y cysgwr ydy'r gafel yma. Y braich yn llipa. Ac mae angen i'r dyfarnwr dorri'r gafel yn fuan. Mae angen torri'n fuan. Ac yn y diwedd, cyn i ni weld unrhyw niwed difrifol fe wrandawodd Haystacks. Neu ildiad fydd i angen. Ac ar hyn o bryd, mae'n anodd iawn dychmygu. Adonis sicrhau y gwymp neu'r ildiad hwnnw. Yn ôl yr arfer, ymladd Haystacks o reidrwydd mae'n debyg yn aradeg. Ond yn rymus fyd Rhugaredd. Ac fe fydd angen meddwl chwef felly i roi unrhyw obaith i Steve Adonis.
lle yma yn ceisio cynnal llwyo Adonis i godi Haystacks. Ond mae gwaith yn waith Tor Calonis. Grabanc yn gwasgu am wddwr o'r Americanwr. Ac unwaith eto, y cysgwr yn effeithio tu hwnt. Mae'r breichen yn edrych yn llipa iawn i fi. Yna chi Lun, brawychus o Haystacks. Mae'r dyfarnwr yn naturiol bryderus. Na'r tro ola, medd y dyfarnwr, ac fydd Adonis yn gobeithio, mae dyna'n wir fydd y tro ola. Mae rai bod America yn ymddangos yn bell iawn ar hyn o bryd. Ond dyna dybiau i ydy'r lle ar hoffes i Adonis fod ar hyn o bryd. Y gorchudd wedi ddiosgoddi ar y postyn. Bod y lle yn gwybod pwy oedd yn gyfrifol, ond dim ond amheuaeth sydd gen y dyfarnwr ydy hynny'n digon da. Mae angen llygud yng nghef pen y dyfarnwr. Mae wrthi'n ceisio ddod o'r gyrn ôl am y cornel. Ond allan ddoi olwg o ddi ar Haystacks. Mae gofn y bydd o'n troseddu yn waith ag arfer. Mae rhaid i'r dyn gael codi mewn ar y dyfarnwr. Mae'n car hyn o bryd bach iawn, iawn ydyn ni wedi weld o ddoni ar Americanwr. Mae o'n mabod Downis. Dim ond iddo fe gael y cyfle. Dybed ydy'r cyfle ar fi'n dod. Ond be newch chi? Sut mae taro'r dyn ma i'r cynfas? O, symudiad campus gan Adonis ac mae'r cyfri'n i cychwyn. Mae ni'n cyrraedd 5. Adonis wedi cael camgymeriad fanna. Mae'r cyfri wedi peidio gan fod Steve Adonis wedi ymosod dyn oedd ar y llawr ac mae hynny'n biti. Ac os roedd na gyfle, roedd y cyfri yn mynd yn ei flaen, ond o'r foment y trawyd Haystacks pan oedd ar y cynfas, fe beidiodd y dyfarnwr a chyfri ac mae'r cyfle wedi mynd. Hybyd yn ddigon clir. Mae gwrth o waharddiad. Ond hybyd yn unig mae'n ei gael ar hybyd gyhoeddus dwi'n credu fydd hwnnw'n y diwedd. Nag e. Mae am gael un cyfle arall cyn yr hybyd gyhoeddus ac fe allo ystyried i hyn yn ffodus. Awydd dial ar Haystacks. A thybed fi ddaw y dial hwnnw. Mae'r cyfri eisoes di cyrra'r 8 ac mae Steve Adonis yn edrych yn wan iawn. Y malwr, y splash. A di Adonis ddim am godi. Does a neb yn codi. Ar ôl y splash gan y Giant Haystacks ac mae'r ornest hon ar ben. Tacteg gyfarwydd ond gwbl effeithiol gan y Gwyddel. Mae'n diolch Steve Adonis yn methu'r reswm o flaen. Yr enillwr Giant Haystacks.